Corona na bahaya. Nyang bahaya adalah keunong virus Wahabi. Wahabi leubeh berbahaya daripada corona. Meunyoe corona paling-paling maté, nyan seulama iman tamong syeuruga. Tapi meunyoe keunong virus Wahabi yang telah membid'ahkan perbuatan umat manusia yang tidak sejalan dengan pikirannya, kon carông han trok pikiran ni. Jadi, 'oh watée ka han trok antina jih meubangai tu deh. Makanya kok gurau tu. 'Oh watée meulangue, ban ka talo jih, kai peugah tanyoe panyang gaki. Peugah tanyoe peue han bagah lewat, ban bak tameulangue, roh tapiléh bak krueng cék. Pane na bak krueng cék, sama tiga ti meulangue. Teuma iji ti ka ét nan akai. Ka ét nan geubri pikiran lé Allah. Ha, antina radio nasional jameun. Ha. Kon radio moden lawét nyoe. Radio hana pakai internet, oh ya. Ka keuduek-duek that mubangai trok laén duek nyang na carông jih. Padahai kon carông, ipeugah sabe-sabe bangai, meuhi tu carông. Meunyoe tapakat meuduek-duek, meuteungoh geutanyoe, tapakat peugah, pat meutuléh, tanya ini itu tu, ipeugah sakét pruet. Peugah sakét, peugah malam singoh. Teuka brat that takarat, peugah meulalu that. Óh lheueh nyan bit that takarat, kai pinah rumoh. Ijak lom laén lom, han selesai masalah. Maka ilôn pribadi lôn, lôn peugah bak awak droe keu nyang na inoe. Sampai dengan kapan pun jangan pernah kalian mendengar kalau ada orang yang mengatakan bid'ah bersalawat kepada Rasulullah. Silahkan ucapkan kalimat yang bagus-bagus kepada Nabi Muhammad. Sudah cukup banyak cerita, kisah para aulia-aulia awai nyang igat nyan geumeuseulaweuet uroe-uroe malam, geupujoe Rasulillah sampai trok bak tingkat. Na sejarah Abu Barzak, Syekh Barzak. Beliau dipotongkan lidahnya karena mengucapkan salawat kepada Nabi terlalu indah di Madinah. Nyang geujak jiôh-jiôh sabe, geujak di gampông keunan Madinah, trok keunan bak Raudhah, geubaca seulaweuet lagak-lagak that. Macam moden, karena gobnyan ahli bahasa, ahli syair, watée neubaca lagak-lagak that. Na ureuëng nyang beungéh, diundang gobnyan bak saboh rumoh, hana galak ikeue ureuëng meuseulaweuet, ipeungeut gobnyan yue jak u rumoh ipeugah ibi khanduri. Dirayu gobnyan diundang u rumoh, geubeudôh geujak nyang peuputéh até geubeudôh geujak. Watée trok u rumoh, kon makanan ijok, diikat jaroe gobnyan, diikat gaki, lidah gobnyan ikoh. Putôh lidah ipeugah. Icok lidah nyang putôh nyan itiek ateueh tanoh. Geuklik ubé raya. Hana weueh geuh. Kon weueh geuh sakét ikoh lidah, hana weueh geuh. Nyang weueh gobnyan ngon karena hana lé lidah, nyang peurtama gobnyan hanjeuet lé geuucapkan kalimah thaibah, nyang keudua nyang paleng seudeh gobnyan tidak lagi bisa memuja-memuji Rasulullah. Neubeudôh inan ngon darah-darah neudum, neujak klik bak kubu Nabi. Peue neujak kheun? Deungon lidah gobnyan nyang ka paneuk mulolo. Meunyoe teukeudi meunyoe tapeutrang, neukheun lé gobnyan. Di antara kalimat nyang gobnyan baca, nyang gobnyan peugah geujak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya Allah, ya Rasulillah, kalau seandainya, ya Allah, kalimat nyang lôn baca-baca seulama nyoe, lôn seubut nama Rasul Droeneuh, lôn seubut nama Nabi Droeneuh, lôn seubut nama keukaséh Droeneuh deungon syair nyang na di dalam jiwa lôn, ya Allah. Kalau seandainya bacaan pujian yang aku baca Engkau tak suka, ya Allah. Ya Rasulullah, kalau seandainya nyanyian pujian nyang lôn baca, nyang lôn jak baca dikeue Droeneuh, nyang lôn jak baca bak makbarah Droeneuh, hana galak Droeneuh, ya Rasulullah, hana seunang Droeneuh, ya Rasulullah, dan ya Allah, Droeneuh hana niridai di ateueh putra nyang lôn pujoe keupada Nabi Droeneuh. Maka bak uroe nyoe, ya Allah, lôn peugah bak Droeneuh, tak usahlah Engkau kembalikan lidahku, ya Allah. Kalau seandainya bacaan-bacaanku itu salah, kalau seandainya pujianku kepada Nabimu itu salah, ya Allah, biarkan lidahku ini dalam keadaan terputus dan aku bisu untuk selama-lamanya. Karena, ya Allah, aku tak butuh lidah ini kecuali hanya untuk memuji dirimu dan menyebut nama Rasulmu, ya Allah. Kalau seandainya engkau meridai, ya Rasulillah, kalau seandainya droeneuh seunang deungon seulaweuet nyang lôn baca, dengan berkat mukjizat karamah nyang neubri lé Allah Taala bak droeneuh, ya Allah, kembalikan lidah lôn dengan berkat mukjizat Nabi Muhammad. Teungeut keu siat, karena ka leulah that bak geupeutheun sakét. Ka leulah that gobnyan bak puna ni, bak geurintih keusakitan. Teungeut ni nan. Jaga teungeut lidah gobnyan meusambong bak sot. Lam lumpoe gobnyan, dalam teungeut nyan na meulumpoe. Sang-sang meurumpok gobnyan ngon Rasulullah. Lidah sikhan ateueh ikoh lé awak nyang hana seunang keu gobnyan meuseulaweuet geureugam, sabab icok lidah gobnyan iboh. Geucok lidah deungon ie mata geureugam, geubeudôh geujak meungadu bak Rasulullah. Neujak bak kubu Nabi. Sang-sang lam teungeut gobnyan na meulumpoe, peue neukheun lé Rasulullah. Wahai Abi Barzah, mana lidahmu? Aku senang dengan pujian-pujian yang engkau ucapkan. Dan Allah ridha terhadap apa yang telah engkau ucapkan kepadaku. Mana lidahmu? Mana potongan lidahmu? Sang-sang gobnyan lam lumpoe neucok lidah nyan neujok bak Rasulullah. Neucok lé Nabi lidah nyan, buka mulut. Geubuka babah. Sang-sang neucok jaroe nyan, neucok lidah gobnyan, neuculok lam babah lé Rasulullah. Buka mulutmu, geubuka babah. Sang-sang geupasoe meusambong bak thot, preuek teukeujot, ban geungieng lidah gobnyan ka bak thot. Nyoe Wahabi mi deungoe ceurita nyoe kok sakét deh. Peugah dongeng. Abang-abang ai. Ha, orang yang mengarang-ngarang, kon takarang, jih hana irumpok. Ha, nyang keumeunang awaknyan teuka hana iteumé keudroe, bangai ju deh. Kon meutanyoe mantong bangai mandum-mandum ju bangai. Ha, nyang na carông jih sagai. Maka lé geutanyoe tameudoa bak Allah, ha, uroe dan malam kepada ureuëng nyang hana galak bersalawat, dengan berkat salawat nyang geubaca-baca lé ureuëng, termasuk salawat nyang tanyoe baca, beuneubri lé Allah Taala rasa rindu kepada umat Muhammad untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad, dan beuneubri hidayah lé Allah Taala dengan berkat pahala salawat nyang ka lheueh neubaca lé ureuëng nyang baca-baca, dan juga dengan berkat salawat-salawat yang ada dalam kitab Dalail Khairat, beuneubuka hidayah lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang gohlom merasa bersalah di saat tidak bersalawat kepada Nabi Muhammad, kepada Nabi Muhammad.